De nawedding ricapa amatengetta. Makkada iya malampe moparo kapang umurukku ko de caui. Belum tentu. Nasaba iyatu wettu amatengnge rahasia napassobbu Puang Allah Ta'ala. De gaga seddi muna tau missengngi uppanna namate. Malam ini kita memiliki banyak rencana untuk esok pagi. Baja engka maneng rencanata. Baja engka melo jokka sikolae, engka melo jokka kantoroe, engka melo jokka pasae. Berbagai macam rencana kita untuk esok pagi, tetapi itu bukan jaminan umur kita sampai besok pagi. Nasaba wedding jaji matinroki matu, naputotoi Puang Allah Ta'ala, de'na to moto paimeng. Elek-kelek diumumkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," telah berpulang ke rahmatullah, rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nateppuni asetta. Tasseleng manenni tauwe. Maka magi nengka tappa mate mani, napolemi mattaksia, magala maccurita. Alena magatti engka, magi nengka tappa mate kasi. Makkadani bali bolana, makkoniro riasengnge amateng, tassilalona narekko melo ipole. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi engka melo wappagguruang. Yakko baja sangadie, suami tak mampu memenuhi kebutuhan kosmetik kita, engka tu paccemmena narekko meloki cemme. Engka ibaca. Aga naseng gurutta, yakko meloki cemme, barakkuammengngi magelloi oli'na rupae, magello oli'na watakkale, maka baca surah Al-Anbiya ayat 30. "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Nainappa bollo ale. Biasa to nappagguruang tomatoae, nah, tomatoae tommi makkada, yakko meloki naseng cemme, namagello oli'na rupae, rialani dua kanuku indo jarie, nainappa ibacangeng surah Al-Anbiya ayat 30, nainappa isapuang rupae. Riale sennu-sennureng, mammuarei halusu'na rupae, pada-padai halusu'na kanukue. Iyatu kanukue de'na mega ongkoso'na, dan kuku itu tidak pernah berjerawat. Ane, iya ko engka oroane, mappamulani madodo tembakna, wedding to nabaca iye. Al-Anbiya ayat 30. Pekkogi carana ibaca, iyanaritu tabolloni wai, iyarega tapalaringengngi kerang. Yakko cemmeki ri salo'e, pattuppui di wai masolo'e. Nainappa bacangeng surah Al-Anbiya ayat 30. Wappalettuka siapa tau engka mapparelluangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ripatarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Puang iya pancaji engngi iya manenna sewa-sewae makkabali-baling. Segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah berpasang-pasangan. Napancaji essoe sibali wennie. Napancaji pellae sibali kecce'e. Napancaji bosie sibali tikka'e. Napancaji atuwongengnge sibali sibawa amatengnge. Aga bettuanna? Narekko engka atuwongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala, maka musti naccappaki amate iyatu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tungke-tungke winru makkenyawai musti narasakang riasengnge amateng. De gaga tau tuo batu, tuo mannennungeng ri lalenna iyewe lino, melainkan akan melewati pintu kematian. Iyanaro naseng pangulutta Ali, "Al-mautu bab." Iyatu amatengnge pappada-pada laona seddi pintu. "Kullun nas dakhiluhu." Iya manenna rupa tauwe musti naola maneng iyaro pintue, de gaga massangadi. Tau sogi, kasi-asi. Tau makkepangka, de gaga pangka'na. Orowane makkunrai, anana tomatua, maka semua sama akan melewati pintu yang sama, yakni pintu kematian. Dua mitu bawang pasilaingengngi amatengenna tauwe. Yang pertama, iyanaritu wettunna. Engka mate mariolo, engka mate marimonri. Alena almarhumah mate mariolo dibandingkan idi. Engka mate ri umuru malolo, engka to mate ri umuru macua. Itu yang pertama. Yang membedakan adalah waktunya. Kemudian yang kedua, yang membedakan adalah bekalnya. Ya. Doko iya natiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau tiwi doko maega, saukininnawa pappeneddinna, nasaba riwale'ni ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pappenyameng temmaggangkana. Engka to tau mate tiwi doko cedde'mi bawang, gangkanna naompori assesse kalengeng. Di Al-Quran disampaikan, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Iyakko ripatokkonni matu tauwe, dipitang manenni pamale'na yamanenna pappedecengnge. Dipatallengeng manenni ri olona matanna. Ditampakkan segala ganjaran kebaikan. Ipitanni pamale'na sempajangnge, ipitanni pamale'na puasae, pamale'na sekke'e, pamale'na hajjie, pamale'na passidekkae, segala bentuk amal kebaikan diperlihatkan ganjarannya. Aga napada massesse kalena tauwe. Mereka menyesal, berteriak merengek di hadapan Allah, "Rabbana absarna wa sami'na." E Puang, wita tongenni kasi Puang. E Puang, wangkalinga tongenni. "Farji'na na'mal shaliha." Palisuna cinampe ko lino Puang. Melo'na pigau amala-amala madeceng. "Inna muqinun." Makkokkoe mateppe'na Puang. Namun apa daya, manusia cuma hidup sekali di dunia. Ketika meninggalkan dunia fana ini, maka tidak mungkin lagi dikembalikan, meskipun alasannya ingin tunduk dan taat kepada Allah, meskipun alasannya semata-mata ingin melakukan kebaikan. Apa yang bisa kita petik pada malam ini? Engka mopa tu umur nawerekki Puang Allah Ta'ala. Engka mopa tu kesehatan nawerekki Puang Allah Ta'ala. De nariisseng makkada uppanna to mate. Maka manfaatkan kesehatan kita saat ini, manfaatkan kesempatan kita saat ini untuk memperbanyak kebaikan yang nantinya dibawa menjadi bekal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro diasengnge pappedeceng, tennia bawang sempajang, tennia bawang puasa, tennia bawang sekke, tennia bawang haji dan umroh. Tetapi segala bentuk aktivitas yang baik, segala pekerjaan dunia, maka semua berpotensi menjadi ibadah. Jokkaki mappasa, jokkaki mabbalu, jokkaki dangkang, maka pekerjaan itu berpotensi menjadi ibadah. Naita pakkita mata lino, jama-jama lino. Betul. Tetapi bisa saja senantiasa mengalir pahala dari setiap gerak-gerik yang kita lakukan pada saat kita melakukan pekerjaan. Pekkogi carana? Dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali disampaikan, tungke-tungke jama-jamang madecengnge, meskipun pekerjaan dunia, iyakko ripammulaiwi nasaba bismillah, berniat lillahi ta'ala, degaga nakkattai papolei jama-jamanna sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Di antaranya, ia bekerja berniat untuk memberikan nafkah istri dan anak-anaknya, maka itu bagian daripada lillahi ta'ala. Maka setiap gerak-gerik kita, bahkan setiap tetes-tetes keringat kita, itu diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahala yang besar. Ya. Jadi dua jama-jamang, ya. Dua tau papole jama-jamang pada-pada. Ya. Pada-pada jokka dangkang, pada-pada jokka mabbalu, pada-pada wassele dui napoleang. Tetapi engka lettu ri bolae matekko mi bawang, engka to tau lettu ri bolana matekko, naikia engka to appalang iwerengngi ku Puang Allah Ta'ala. Apa yang membedakan? Yang membedakan adalah niatnya. Ri wettunna melo napammulai jama-jamanna, napadecengiwi niatna, bekerja lillahi ta'ala. Makkada, "E Puang, majjamaka sarekkoammengngi weddingngi maddumpu dapurenna indo anakku, weddingngi massikola wija-wijakku, yakko engka lebbinna, insya Allah saya sisihkan sebagai sedekah." Engka appalanna. Makanya dalam kitab Riyadus Shalihin, karangan Imam An-Nawawi, hadis yang pertama itu adalah niat. Innamal a'malu binniyat. Majeppunna jama-jamangnge taggattungngi pole ri niatna. Meskipun pekerjaan dunia yang kita lakukan, tetapi kalau dilakukan lillahi ta'ala, maka itu menjadi ibadah. Makkotoro sebalikna. Namoni jama-jama ahera ipapole, naikia narekko tennia Puang Allah Ta'ala riakkattai, maka tentu tidak akan dinilai sebagai ibadah. Contoh, sitongeng-tongenna idi makuttuki massempajang, tetapi kebetulan engka tau poleta, ya, monro ko bolae. Ya. Mabbenni sesso duangngesso. Nasaba makalallaimmi diseddi narekko de'to massempajang, akhirnya massempajakki. Nasaba masirikki makkada ammengngi tau poleta, to makuttu massempajang. Ya. Kita melakukan salat pada saat itu bukan karena Allah, tetapi hanya karena malu kepada tamu kita. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka ini yang harus kita perbaiki. Agi-agi melo tajama, maka niatkan lillahi ta'ala, maka insya Allah segala gerak-gerik kita pada saat itu akan dinilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, ya, kita kembali kepada ale malebbina almarhumah Hajjah Halijah. Telah meninggalkan kita semua. Tentu salai passengereng madeceng. Ya. Naekia sideceng-decenna tu tau, pasti engka pappeja'na. Sija'ja'na tau, pasti engka pappedecenna. Makanya orang bijak mengatakan, sekurus-kurusnya ikan pasti ada dagingnya, sebesar-besarnya ikan pasti ada tulangnya. Iyakko engka pale atassalanna ale malebbina almarhumah, baik tutur katanya atau gerak-geriknya yang pernah menyakiti hati Bapak Ibu sekalian, pura napatassekke atitta, maka pada malam ini ribukka'ni pintu addampetta untuk almarhumah. Insya Allah, bagi orang-orang yang senantiasa membuka pintu maaf kepada saudaranya, iyakko matei baja sangadie, na engka atassalanna ri padanna rupa tau, na de nasempa mello addampeng, Puang Allah Ta'ala pamatu pakedoi atinna tauwe, namalomo bukkai pintu addampenna lao ri pada idi maneng. Nasaba agi-agi ipapole, agi-agi ipigau, sitongeng-tongenna lisu matoi pemeng ko idi. Yakko malomoki maddampengengi tauwe, maka insya Allah baja sangadie tauwe malomo bukkai pintu addampenna ko idi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bagi keluarga yang ditinggalkan, ya, paddimonrinna almarhumah, suaminya, anak-anaknya, cucunya, mudah-mudahan diberikan kesabaran, diberikan ketabahan atas ujian yang sangat berat ini. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira bahwa ketika ia merasa beriman kepada Allah tanpa diuji, maka tentu akan diberikan ujian. Iyakko makkadani tauwe mateppe'ka ri Puang Allah Ta'ala, upapole parentana Puang Allah Ta'ala, ubelai pappesangkana Puang Allah Ta'ala, maka pasti akan diberikan ujian. Ujian itu bermacam-macam. Di antaranya, ujian yang paling besar adalah ujian kematian. Waalaikumsalam. Pertanyaannya adalah, kenapa manusia diberikan ujian? Ya. Untuk apa manusia diuji? Maka saya memberikan analogi. Ketika Bapak Ibu memiliki anak kelas 1 SD, itu sebelum naik kelas 2, maka diuji terlebih dahulu. Kelas 2 ke 3, 3 ke 4, 4 ke 5, 5 ke 6. Maka melewati tahapan ujian sebelum naik kelas. Dari SD ke SMP, SMP ke SMA, SMA ke universitas, maka juga melewati ujian. Mancaji sarjana anakta, melo mancaji dottoro, melo mancaji tentara, polisi, ASN, maka tentu harus melewati ujian. Untuk apa ujian itu? Untuk melihat kemampuannya, untuk melihat apakah ia layak atau tidak, pantas atau tidak, diangkat posisinya menjadi lebih tinggi. Nah, makkotoniro idi, nawerekki paccoba Puang Allah Ta'ala memberikan ujian kepada kita untuk melihat kadar keimanan kita. Nasaba engka onrong matanre, engka pappenyameng napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Ketika kita bersabar, maka posisi itu kita akan dapatkan, kenikmatan itu kita akan dapatkan. Iyatu amatengnge, pappada-pada tu laona buana duriangnge. Iyatu buana duriangnge, pacoddo-coddo tu oli'na ri saliweng. Kadangkala durinya melukai kulit kita, tetapi yakin dan percaya, engka tu bua macenning na malunra ri lalenna. Maka begitu pula kematian, iyakko amatekki, maladde sara ininnawae, marilaleng peddi'e, tetapi yakko isabbarakengngi, engka pappenyameng, ada hikmah yang mulia yang telah Allah persiapkan di kemudian hari, tentunya didapatkan bagi orang-orang yang senantiasa bersabar. Inna ma'al usri yusra. Narekko napitakki sussa Puang Allah Ta'ala makkokkoe, narekko napitakki peddi Puang Allah Ta'ala makkokkoe, narekko napitakki sara ininnawa Puang Allah Ta'ala makkokkoe, maka di kemudian hari pasti ada kenikmatan, pasti ada kesenangan. Karena susah dan nikmat itu selalu datang silih berganti. Makanya dikatakan roda itu berputar. Yakko puraki mapeddi, musti masennaki ri wettu mangoloe. Begitu pula sebaliknya, narekko napoleiki asennangeng, maka di kemudian hari engka situ paccoba tajekki. Nah, Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Makanya ulama kita terdahulu, di antaranya ulama-ulama sufi, ketika sudah beberapa lama tidak mendapatkan ujian, dalam artian, yakko masenna tuttui pappeneddinna, mabiasa masara ininnawa. Mabiasa maddunu-dunu wai matanna, ia menangis meminta kepada Allah, "Ya Allah, kenapa Engkau tidak berikan ujian kepadaku? Apakah Engkau telah lupa kepadaku sehingga Engkau tidak memberikan ujian?" Karena mereka memahami bahwa ujian itu merupakan anak tangga menuju posisi yang lebih tinggi. Jadi sekali lagi, mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan senantiasa diberikan kesabaran dan ketabahan. Nah, kemudian, iyatu tau mate sibawa tau tuwoe, de' nappettu assisompungenna. Orang yang hidup dengan orang yang meninggal itu ada hubungan yang senantiasa tersambung. De' nappettu iyatu. Tetapi bagaimana cara kita menyambung hubungan kita kepada orang yang telah meninggal dunia? Ada beberapa cara. Yang pertama adalah senantiasa mendoakan orang-orang yang telah mendahului kita. Riello doangeng tau mate. Ya. Bahkan dalam riwayat disampaikan, iyatu tau mate naisseng makkada niga kiringengngi paddoangeng. Nasaba iyatu tau mate hakikinna matarengngi parengkalinganna, matarengngi pakkitanna na iya tau tuwoe. Waalaikumsalam. Nah, makanya di dalam agama, iyakko muttamaki di perkuburan, maka disunnahkan, dianjurkan mengucapkan salam. Iyakko secara pikkiri, makkada aga sigunana mabbere sellekki na tau mate? Pahatta'mi makkada tau mate, tetapi hakikinna ia adalah hidup. Ya. Makanya makkedai gurutta, tungke-tungke puramu massempajang, aja mutetto pole ri tudangeng sempajangemmu, sangadinna purapi mukiringeng paddoangeng tau matemu. Aga paddoangenna tau mate? Makkedai gurutta, tellung rupami paddoangenna. Nomoro seddi, riello doangengngi, barakkuammengngi itarima lempu iya manenna pappedecenna. Nasaba sitongeng-tongenna dena iya manenna pappedecengnge natarima Puang Allah Ta'ala. Tergantung dari niatnya. Iyakko niatna nakarena Puang Allah Ta'ala, maka musti natarima Puang Allah Ta'ala iyatu. Tetapi narekko niatna saliwenna Puang Allah Ta'ala, maka sesungguhnya tertolak, ditolak oleh Allah. Tetapi iyakko mate tauwe rillo doangengngi, makkada, "E Puang, narekko engka pappedeceng pura napigau, idi togi nakkattai, yarega tennia idi nakkattai, tarima manenni kasi Puang." Ikhlas atau tidak ibadah yang ia lakukan, tarima manenni Puang. riya atau tidak, ibadah yang ia lakukan, tarima manenni kasi Puang. Itu doa yang pertama. Kemudian yang kedua, riello doangengngi barakkuammengngi ripalleppi-leppiwi yamanenna pappedecenna. Dilipat gandakan segala kebaikan yang telah ia lakukan. Yang ketiga, riello doangengngi barakkuammengngi riaddampengi yamanenna dosa-dosana kuwaetopa paimeng atassalanna. Kenapa? Karena yang menentukan selamatnya atau tidaknya seseorang itu tergantung dari amal kebaikannya. Jadi ditimbang matu amala madecenna sibawa amala maja'na tauwe. Makanya kalau kita doakan diampuni segala dosanya, diterima amal kebaikannya, dan dilipat gandakan, maka tentu sudah pasti akan lebih berat amal kebaikannya dibandingkan amal keburukannya. Ketika amal kebaikannya lebih berat, maka ia tentu menjadi penghuni surga. Ya, mudah-mudahan ini didapatkan oleh almarhumah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Atau yakko meloki marippe, afdalu doa suratul Fatihah. Silebbi-lebbina paddoangeng suratul Fatihah, surah Al-Fatihah. Iyanaro ibacangengngi. Yakko de nariolle pattungke-tungkeki tau mateta, maka cukup dijama bacakan Fatihah satu kali. Maka Ustaz, yakko ipaggenne wekka dua weddigga, maka lebih daripada satu kali, semakin banyak, tentu jauh lebih baik. Dalam kitab An-Nawadir, di situ disampaikan, makkada narekko engka tau mate, narekko de gaga kiringengngi paddoangeng pole ri paddimonrinna, de gaga kiringengngi paddoangeng pole ri tau tuoe. De gaga pakkiringengngi, de gaga kiringeng paddoangeng pole ri anakna, pole ri silessurenna, pole ri bali bolana, pole ri sikamponna, maka de napaja tuli masara pappeneddinna. Iya. Iya, selamat datang. Kita lanjut. Nah, dalam kitab An-Nawadir disampaikan, yakko engka tau mate na de gaga kiringeng paddoangeng pole ri paddimonrinna, de gaga kiringeng paddoangeng pole ri anakna, pole ri silessurenna, pole ri bali bolana, pole ri sikamponna, maka de napaja tuli masara pappeneddinna. Iyapa namanyameng pappeneddinna narekko tamai essona Juma. Magi nengka essona Juma? Nasaba essona Juma, koniro pada tattale pakkatobbae, bacai paddoangenna ri katobba maduae. Engka tu paddoangenna ko tu, de naessa katobbae narekko de nabacai iyaro pakkatobbae. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, addampengi selleng orowane nennia makkunraie, to mateppe orowane nennia makkunraie, addampengettoi tau tuoe nennia tau mate. Iyanaro pada natajeng. Makanya senantiasa kita mengirimkan doa kepada orang-orang tercinta kita yang telah mendahului kita. Nah, yang kedua, bagaimana cara kita menyambung hubungan kita kepada orang yang telah meninggal dunia, yakni senantiasa mengirimkan bacaan Al-Quran. Ya. Jadi, bacangeng Akorang. Kenapa? Karena setiap huruf yang kita baca dari Al-Quran, ada keberkahan, ada kebaikan yang akan mengalir kepada diri almarhum atau almarhumah kita. Man qara harfan min kitabillah. Nigi-nigi to baca seddi hurupu pole ri Akorangnge, falahu hasanah, lolongengngi seddi deceng, wal hasanatu bi asyri amsaliha, na iya seddi deceng napalleppi Puang Allah Ta'ala mancaji 10 deceng. Berarti narekko ibacangengngi alif lam mim, tellu hurupuna. Tellu hurupuna kan tellu deceng. Napalleppi Puang Allah Ta'ala 10 deceng tungke hurupu, berarti 3 dikali 10 sama dengan 30 kebaikan. Ali bin Abi Thalib juga memberikan penjelasan bahwa 10 kali lipat itu kalau kita membaca Al-Quran tanpa wudu, yakko degaga jenneta, seddi hurupu 10 alleppingenna. Tetapi narekko mabbaca akorakki, mangajiki rigau engkana jenne, maka seddi hurupu napalleppi Puang Allah Ta'ala 25 deceng. Nah, berarti alif lam mim, nah, 3 dikali 25 sama dengan 75 kebaikan. Magana kira-kira narekko ipatemmekengngi akorang? Siaga hurupu'na akorangnge? Makkedai anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, huruf yang terkandung di dalam Al-Quran sebanyak 1.027.000 huruf. 1.027.000 hurupu'na. Berarti yakko ibacangengngi akorang 30 juz, 1.027.000 dikali dengan 25. Hasilnya sama dengan aidi pamatu pada bilang. Maka itulah kebaikan, keberkahan yang akan mengalir kepada almarhumah. Makanya makkedai gurutta, narekko engka tau mateta, aggangka ullengi patemmekengngi akorang minimal satu kali. Panggil keluarga kita, panggil tetangga kita, panggil sahabat-sahabat kita untuk dimintai tolong mengkhatamkan Al-Quran. Yakko engka maka ri seseta kan manyameng. Sekarang banyak anak-anak tahfiz, banyak anak-anak pesantren yang bisa kita undang untuk dimintai tolong menghatamkan Al-Quran kepada orang-orang tercinta kita. Nah, maka inilah kelebihan Al-Quran. Nah, yakko ibaca tosi akorangnge ri laleng sempajang, seddi hurupu napalleppi Puang Allah Ta'ala 100 deceng seddi hurupu. Nah, makanya makkedai gurutta, yakko massempajang ale-aleki, maka silebbi-lebbina ipalamperi pangoppu'e. Yakko mancaji imaki aja. Pallari maneng tu makmungnge. Ustaz, dena mega apalakku, tapakkuli-kulini, ibaca qul huwallahu, tabbekka tellu, tabbekka lima, nappaki roko. Untuk apa? Untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan dari setiap huruf yang kita baca. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian selanjutnya, untuk menyambung hubungan orang hidup kepada orang yang meninggal dunia adalah mengirimkan sedekah. Ya. Makkedai gurutta, yakko engka tau matemu baja sangadie, salaiwi waramparang, salaiwi mana, aja mubage cappui, tetapi pallaingengngi sisa, puttamakengngi ri masiji'e, puttamakengngi di pesantrengnge, puttamakengngi di rumah tahfiz, di rumah yatim, supaya menjadi tabungan yang senantiasa mengalir pahalanya meskipun ia sudah berada di alam kubur. Apa iya tu passidekkae, iyakko muttama di masiji'e, muttama di sikolae, selama masjid itu masih dipakai, selama sekolah itu masih dipakai anak-anak belajar, maka tidak akan pernah terputus pahalanya, akan senantiasa mengalir Pappada-pada laona salo maluangnge, engka uttanna, ada mata airnya yang tidak pernah terputus mengalir airnya. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya makkadai pangulutta Ali bin Abi Thalib, iyakko engka wijatta, aja namaladde ipagguru mappoji ri waramparangnge. Naekia paggurui maladde mappoji ri agamae, ri paddissengengnge. Kenapa? Nasaba narekko maladde'i mappoji ana'ta ri waramparangnge, iyakko mateki baja sangadie, namoni tu waramparang cedde'i salaingengngi wedding to jaji nattikkengngi. Na de'na gaga coloppoi assesse kalengenna tasseddie tomatoa, narekko salaiwi waramparang, salaiwi ana', sisala-sala ana'na ri monri hanya karena pembagian harta warisan. Tetapi iyakko maladde mappoji ana'ta ri paddissengengnge, maladde mappoji ri agamae, namoni waramparang sigoppo isalaingengngi, de'to gaga lalenna nattikkengngi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian sedekah ini akan diterima langsung kepada orang yang kita niatkan. Bahkan di dalam agama disampaikan, kalau kita sebagai anak kandung, ya, dan ingin bersedekah, meloki massidekka, meloki massumbang, meloki paloi waramparatta ri laleng napurioe Puang Allah Ta'ala, aja nasetta taniakeng. Aja nasetta tapenre. Naiki asenna tomatuatta taniakeng. Asenna tomatuatta tapenre. Kenapa? Karena ketika kita mengatasnamakan orang tua, maka kita mendapatkan pahala double. Mallolongengngi appalang tomatuatta, mallolongeng tokki appalang idi anana'e. Tennia appalanna ribage dua, tetapi masing-masing mendapatkan pahala sempurna. Sukku appalanna tomatuae, sukku to appalang ilolongeng idi anana'e. Maka ini pesan kepada keluarga yang ditinggalkan, supaya hubungan kita tetap tersambung kepada almarhumah, maka senantiasa kirimkan doa kepadanya, senantiasa bacakan Al-Quran, kemudian yang ketiga, senantiasa niatkan sedekah kepadanya. Nah, sama pada malam ini, kita berkumpul, keluarga yang ditinggalkan, menghidangkan minum dan makan, maka tentu ini akan mendapatkan pahala dan tentu pahalanya akan mengalir kepada ale malebbina almarhumah. Kemudian pesan kepada orang-orang yang masih hidup. Ya. Pertanyaannya adalah, doko aga itiwi baja sangadie narekko mateki? Ale malebbina almarhumah madecenni ajokkangenna. Alhamdulillah, beliau telah menunaikan rukun Islam yang kelima, haji ni. Kemudian beliau rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala meninggalkan keluarga, malai sara untuk mengirimkan doa dan takziah bersama. Tapi iyapo idi baja sangadie narekko mateki, de'pa namanessa. Mateki madeceng moga amatengetta. Engka moga matu melo murusui ujuta. Engka moga matu melo cemmeki, de'toga namaciddi, de'toga nametau tauwe. Ya. Engka moga matu waluki, engka moga matu sempajangiki, engka moga matu sobbuki, engka moga matu kiringekki paddoangeng pada-pada iye wennie, de'pa namanessa. Malam ini almarhumah membuktikan makkada engka sengereng nasalai, ditandai dengan banyaknya orang-orang yang hadir dalam mengikuti takziah pada malam ini. De' nawedding ricapa amatengetta. Makkada iya malampe moparo kapang umurukku ko de' caui. Belum tentu. Nasaba iyatu wettu amatengnge rahasia napassobbu Puang Allah Ta'ala. Degaga seddi muna tau missengi uppanna namate. Malam ini kita memiliki banyak rencana untuk esok pagi. Baja engka maneng rencanata. Baja engka melo jokka sikolae, engka melo jokka kantoroe, engka melo jokka pasae. Berbagai macam rencana kita untuk esok pagi, tetapi itu bukan jaminan umur kita sampai besok pagi. Nasaba wedding jaji matinroki matu, naputotoi Puang Allah Ta'ala, de'na to moto paimeng. Elek-kelek diumumkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," telah berpulang ke rahmatullah, rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nateppuni asetta. Tasseleng manenni tauwe. Maka magi nengka tappa mate mani, napolemi mattaksia, magala maccurita. Alena magatti engka, magi nengka tappa mate kasi. Makkadani bali bolana, makkoniro riasengnge amateng, tassilalona narekko melo ipole. Jangankan sampai esok pagi, Bapak Ibu, malam ini saja, yakko lisuki matu ri bolata, degaga wedding jamingngi alena siruntu pintunna bolana. Degaga wedding jamingngi alena siruntu sibawa keluargana, nasaba wedding jaji naputotoki Puang Allah Ta'ala, mateki ri tengngana lalengnge narekko lisuki matu. Tapi mudah-mudahan de topa. Yarega nappaki tuppu ri addenengnge, nappaki muttama ri bolae, tappa maja pappeneddingnge, matteru toni mate. Itu bisa saja. Ya, pertanyaannya adalah, apakah kita sudah siap jika seandainya kita dijemput seketika? Makanya makkadai gurutta, aja gaga nacidda amateng. Tegena riaseng tau nacidda amateng. Iyaroga sehat ri elena, mate ri tangassona, sehat ri tangassona, mate ri arawenna, sehat ri arawenna, mate ri wenninna, sehat ri wenninna, mate ri subunna. Ternyata tennia tau nacidda amate bangsana iyaro. Bukan mati mendadak yang seperti itu, tetapi tau nacidda amateng, tau engkani pajjempu'na, naikia depa natepu dokona. Iyakko sopiri oto melo jempu'ki menre Juppandang, sijanciki tette 7, pas jam 7 pagi Pak Sopir sudah berada di depan rumah. Naikia ternyata de'po to pura cemme, de'pa nadditase pakeangnge, dengan sabar Pak Sopir menunggu. Tetapi kematian, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De'na nawedding ripattanjeng, de'tona nawedding ripagattiri namoni cedde muna. Tidak bisa ditawar, tidak bisa dinego, siap atau tidak siap, maka musti kita harus pergi meninggalkan dunia fana ini. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita senantiasa memperbanyak berzikir kepada Allah, memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakkuammengngi narekko najempuki malaika maut baja sangadie, najempuki rigau engkata mattengngang massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, apa bekal yang sesungguhnya yang paling baik? Narampe Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Pada ebbuko tu menna bokong, pada ebbuko tu menna doko-doko. Majeppunna doko kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu at-taqwa. Apa itu takwa? Melakukan apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai tomatoae, "Pattepu memenni dokomu riolo temmatemu. Narekko tepui dokomu, maka insya Allah mulolongenni tu indo'na pappenyamengnge." Aga bettuanna? Iyakko mate tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kita dari Allah dan kepada Allah kita akan kembali. Narekko mateni tauwe, sitongeng-tongenna naruntu'ni pappenyamengnge. Karena kematian itu adalah nikmat. Kenapa dikatakan nikmat? Karena kematian itu merupakan pintu pertemuan hamba dengan Tuhannya. Iyaro amatengnge babang assiruntukenna atai sibawa Puang. Na dena gaga coloppoi pappenyamengnge tasseddie ata narekko siruntui sibawa Puanna. Dengan catatan tapassadiai dokota. Nah, yang pertama, tentu yang selalu kita dengarkan adalah salat lima waktu. Sempajang lima wattutta tapadecengi. Aja gaga capai sempajangnge. Karena ini pokok. Awwalu ma yuhasabu bihil abd yaumal qiyamah as-shalah. Amalan yang pertama yang diperiksa di hari kemudian adalah salat. Sempajanna iparessa. Cuma kadangkala idi, ipahang-ipahanna, tetapi mabiasa mopa itetta-tetta sempajangnge. Massempajang cenning-cenning ati, yakko manyameng pappeneddinna, massempajang si. Tapi yakko macipi pappeneddinna, tappa istirahat massempajang. Yarega sebalikna, yakko macipi pappeneddinna, nappa massempajang. Eh, Puang, tulukki kasi Puang. Eh, Puang, alomoa dalletta kasi Puang. Tetapi sisenna manyameng pappeneddinna, tappa de'si nassempajang. Ya. Gangkanna massempajang, sempajang pettu-pettu. Biasa massempajang ko assarai, de'si nassempajang ko magaribi. Massempajang ko magaribi, de'si nassempajang ko issai. Mattengnga manontong, cakkatinroi. Ya. Nabukka HP-na, ma YouTube, ma TikTok, cakkatinroi. De'na nassempajang issa. Yarega massempajang issai, de'si nassempajang subuh. Iya mua malulu de' nassempajang subuh. Yarega massempajang sobbui. Magi nassempajang sobbu, ele-kele nappa moto. Masiri ko matuanna, masiri ko manettunna, gangkanna doddo-doddo jokka mala wai jenne, muttama di kamarae, nagonci rape, nauno lampue, natutu jendelae, makkada mapetta mopi, massempajani, massempajang sobbuni asenna. Ya. Naike yakko cakkatinroki, ya. Yakko matinroki ri wennie, nainappa paseddikki tette 9 ele'e. Yakko de' metto nengka to pasedding ri wettunna muttama subue, maka ketika kita bangun, meskipun di jam 9 pagi, atteruni mala wai jenne nappa massempajang subuh, de' to madosa iyatu. Nasaba magai, de' metto nengka to talinge ri wettunna muttama subue. Tetapi yang menjadi persoalan, mabiasa paseddikki ri wettunna muttama subue, riangkalinga bakko masiji'e, tetapi ripattanjengi, makkada taje-taje jolo cinampe, tambah-tambah 5 menit dulu tidur. Akhirnya nalariakki tinro, iya mani to moto tette 9, madosani iyatu. Atteruni mala wai jenne, nainappa massempajang subuh, pamegai tobatta ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tau massempajang, sempajang pitu-pitu. Tappitungngesse nappasi massempajang, sempajang Juma bawang. Ya. Yakko Jumai engkani tu ko masiji'e, tapi saliwenna Juma de' memeng nanengka diruntu massempajang, nasaba sempajang pitu-pitu mettommi napiara. Saya yakin dan percaya de' to gaga koe. Paling ko engka pada-padannami. Ya. Engka to tau massempajang, sempajang tega pa wettu, tabbekka dua sitaung. Sempajang alleppereng pittara sibawa sempajang alleppereng karobang. Engka mua iyaro daripada tau wettu, de' memeng nagaga wettunna massempajang. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, 24 jam waktu yang diberikan Allah kepada kita, siagami naello Puang Allah Ta'ala sompai alena. Anggaplah seddi sempajang 5 menne ko genne toi, massempajang loroki 5 menne, assara 5 menne, magaribi 5 menne, issa 5 menne, subuh 5 menne. Lima sempajang, 5 dikali 5 menit sama dengan 25 menit. 25 menne. Nello Puang Allah Ta'ala sujud menyembah kepadanya, dan itu pun untuk kebaikan, keselamatan kita di dunia, begitu pula di akhirat. Ya. Jeko madeceni sempajatta, insya Allah amal-amal yang lain akan mudah untuk kita lakukan. Assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala. Setelah ini baik, ya, maka juga harus diperbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Ipadecengi assisompungetta ri padatta rupa tau. Ipadecengi assisompungetta ana'e lao ri tomatoae, tomatoae lao ri ana'e. Terutama anak-anak, jangan sampai mendurhakai orang tuanya. Karena kapan seorang anak durhaka kepada orang tuanya, naseng to panritae, temmamukka atuwongenna lino makkotoparo paimeng ahera. Agi-agi nasanresi iya rebba, agi-agi nakkellari iya maruttung, agi-agi nakkadueri iya pettu. Iya. Makanya hubungan kita kepada orang tua harus kita perbaiki. Suami kepada istrinya, istri kepada suaminya. Yakko meloki padecengi hubunganta suami istri, maka harus dibolai dua sipa. Iyanaritu sipa asukkurukeng sibawa sipa asabbarakeng. Contoh, kita sebagai perempuan. Iyakko madecengngi jamanna lakkaitta, magello-gello penghasilanna lakkaitta, maka syukuri. Tetapi ingat, engka tu matu nengka sewa wettu namacipi poleanna lakkaitta. Maka narekko napoleki acipireng, maka di situlah kita akan munculkan sifat kesabaran. Yakko de nariolle sukkuruki anu cedde'e, maka sabbarakengngi. Ya, apalagi kebutuhan kita saat ini sungguh sangat luar biasa. Apalagi kebutuhan makkunraie. Kebutuhan dapur, kebutuhan dirinya, kosmetiknya, pakaiannya sangat luar biasa. Ya. Maka ketika suami tak mampu memenuhi kebutuhan kita, maka sabar. Begitu pula sebaliknya, laki-laki ketika memiliki rejeki, maka harus memikirkan kebutuhan istrinya. Iya. Jadi ada timbal balik suami kepada istri, istri kepada suami. Apa iya tu makkunrai kebutuhanna? Mappammula cappa gemme, lettu cappa aje, perlu maneng ongkoso. Iya. Di kepala saja itu sangat luar biasa. Kosmetiknya berbagai macam. Ya. Ada krimnya, krim malam, krim siang. Ya. Ada toner, ada serum, ada blush on. Ya. Banyak mereknya. Ya. Nah, saya tidak perlu sebutkan mereknya. Maka ini harus kita penuhi jika seandainya kita diberikan kelapangan. Makanya, suami itu jangan suka membandingkan istrinya dengan perempuan lain. Kadangkala perempuan lain lebih cantik, lebih putih, lebih bening, lebih glowing dibandingkan istri kita. Perlu ipahang bahwa kecantikan perempuan saat ini sangat-sangat ditentukan dengan dananya. Karena kecantikan itu ada tiga macam. Yang pertama, cantik dari sananya, semula jaji macantik. Kemudian yang kedua, cantik dari kameranya, masoli'mi HP-na na macantik fotona. Kemudian yang ketiga, cantik dari dananya. Ya. Karena ditopang dengan kosmetik yang mahal. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi engka melo wappagguruang. Yakko baja sangadie, suami tak mampu memenuhi kebutuhan kosmetik kita, engka tu paccemmena narekko meloki cemme. Engka ibaca. Aga naseng gurutta, yakko meloki cemme, barakkuammengngi magelloi oli'na rupae, magello oli'na watakkale, maka baca surah Al-Anbiya ayat 30. "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Nainappa bollo ale. Biasa to nappagguruang tomatoae, nah, tomatoae tommi makkada, yakko meloki naseng cemme, namagello oli'na rupae, rialani dua kanuku indo jarie, nainappa ibacangeng surah Al-Anbiya ayat 30, nainappa isapuang rupae. Riale sennu-sennureng, mammuarei halusu'na rupae, pada-padai halusu'na kanukue. Iyatu kanukue de'na mega ongkoso'na, dan kuku itu tidak pernah berjerawat. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wedditto napake orane. Yakko engka oroane mappamulani madodo tembakna, wedditto nabaca iye. Al-Anbiya ayat 30. Pekkogi carana ibaca? Iyanaritu tabolloni wai, iyarega tapalaringengi kerang. Yakko cemmeki ri salo'e, pattuppui di wai masolo'e. Nainappa bacangeng surah Al-Anbiya ayat 30. Wappalettuka siapa tau engka mapparelluangi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hubungan ini yang harus kita perbaiki. Begitu pula hubungan kita kepada sesama manusia. Idi mabbali bola, idi massikampong, maka perlu dijalin hubungan yang baik. De naweddikki sisala-sala, de naweddikki sicurita maja, de naweddikki sibacci-bacci. Kenapa? Karena bisa saja orang yang kita benci, bisa saja orang yang kita hina, bisa saja orang yang kita olok-olok selama ini, ternyata orang tersebut adalah orang yang paling sibuk mengurusi jenazah kita ketika kita meninggal dunia. Bisa saja orang yang kita benci, orang yang paling berani memandikan jenazah kita di saat orang jijik dan takut menyentuh tubuh kita. Bisa saja orang yang kita benci itu adalah orang yang setia mengirimkan doa kepada kita, di mana orang-orang tertutup mulutnya mengirimkan doa kepada kita. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, makanya makkedai pappasenna tomatoae, aja mumate sangadinna salaiko seddi taneng-taneng. Taneng-taneng tenri bollo, de napaja tuli mattakke maccolli mabbua. Temmaka cenni buana, de napaja tuli nasenge tauwe. Iyanaritu tanekko taneng-taneng pappedeceng ri pallawangemmu rupa tau. Nasaba mate mua tu watakkale, temmate rampe-rampe. Jasad boleh hancur, tetapi kesan baik, tutur kata yang baik, tingkah laku yang baik akan senantiasa dikenang oleh orang-orang yang masih hidup. Pada ale malebbina almarhumah, pappedecenna lao ri pada idi maneng tentu akan dikenang. Dan ketika dikenang, maka tentu ada keberkahan yang didapatkan oleh almarhumah. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah sampai 1 jam. Maka saya simpulkan. Yang pertama, atuwongetta ri lino cinampe'mi bawang. Baina sittin wa sab'in, pallawangenna mitu 60-na sibawa 70 taunna naseng Nabitta. Yakko engka lebbi 70 taung, bonus mi iyatu. Iya. Yakko engka riawana 60-na taung, berarti jori toto iya pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Umuru'na Nabitta 63 taung. Berarti narekko engka koe riputoto siumuru Nabitta, berarti narekko narapini 62 taung, 11 uleng, 28 essona iye wennie, berarti attajeng-tajenni, duampenni manitu iyakko deccaui. Ya, tapi mudah-mudahan de topa. Boleh kejar dunia, silahkan kejar dunia. Silahkan kejar harta benda, silahkan kejar kekayaan, tetapi jangan sampai dunia yang kita kejar, jangan sampai kekayaan yang kita kejar melalaikan akhirat kita. Padahal akhirat adalah kehidupan selama-lamanya. Lino dare'-dare'na ahera. Agi-agi ritanekko lino, iya to matti riduppa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, kepada keluarga yang ditinggalkan, sekali lagi saya sampaikan, mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan melewati ujian yang sangat berat ini. Yakin dan percaya, engka tu pappedeceng melo napitakki Puang Allah Ta'ala ri wettu mangoloe, karena susah dan senang selalu datang silih berganti. Mari kita bersama-sama mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhumah Ibu Hajjah Halijah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan bacaan surah Al-Fatihah kita menjadi kado dan pemberian terbaik untuk almarhumah pada malam hari ini. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon kiranya dimaafkan. Tidak ada gunung yang tak berbatu, tidak ada laut yang tak berombak, tidak ada manusia tanpa salah. Olehnya itu, mohon dimaafkan. Sekian dan demikian. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, Ustaz, tunggu kan, rokok ni pemang. Oh.